Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror bái boináin, onorá bála asó né? Aziya noiya doiya saroggúa dóri anní. Onorá só, onorá zodi bídiyo cúru óite loi ahéri foijjonto saiyó, óite gile kissú kissú onorá duniyair hondilla óiye dé onorá buzí faribá. Ehón zuk honnúa hoi faro né báiyain? Zará zano tará koment gorí zanai diba, bura no maniba. Ziín niki bura bura manúic asé, ek théng hoborot arek théng duniyait, yáni las manúcor tin bák asé, uggúa juwan hal, uggúa gura hal, ar uggúa juwan hal, ar uggúa bura hal. Tóile tin halor mazé dui hal coli giyói, ar asé dé ek hal. Ek hal íbar mazé añár akkuye ki goré soó sai? Añár akkuye goré dé ki soó sai? Are bái, onorá ekká gorí añáre buzái aiyó sai. Ibá bosór honnúa? Ibá 2025 hoó de ibá nohó no? 2025 ibá juwan fuain bekkún gom ói giyói. Macállah, hoilla córif ói giyói, fañs okto nomás forer, Romzan córif ailé Romzan córifor ruza dórer, tiañ foicá táile hós gorér, tiañ ekka hom mikká óile ziín sódka, zahát íin gorér, hoto gom ói giyói. Juwan nun. Iín hodin burá cóitan noó niki, dami cól iín ki gorédde soó sai? Ar gorér gorér eri, eilla social mediar mazé edún moza lodde soó sai. Keén lage? Aññí ehón uruijja mugí birbijja hotá hoilé motor ehón betal noóra. Hoibó de Mujib báiye ki hoó soó báiyain nohoibó ya. Iín ki soó sai? Ar hás gorí báiyain, añár audience, añár dous ahbab ól, añár bondú bandú ól, onorá zodi e murubbiya zodi sinó eén óite gile, onorár zobordos modotor zorurot, honnán hoi faro né? Bídiyo eén share goró, eén share goró, e doiyos ibár hañsé foóñsa fán gorí share gorí faribá né báiyain? Náki cóitane rukíbo? Hás gorí bídiyo endilla share goríba, endilla share goríba, endilla comment goró, endilla comment goró, zeén niki endilla cámne noiya doiyos uçí nuaiyé fán, onorár modotor zorurot, onorár main modot óiye de ki hoi faro né? Onorár modot óiye de bídiyo like, share, comment gorón, dabake share gorón, yían óiye de onorár modot. Onoráttu tiañ foicá, don doulot kissú nosái báiyain. Hás gorí onorá support goró. Zará follow no goró, Muhammad Mujib Facebook page zibá follow no goró, onorá please follow gorí rakíba. Endilla noiya noiya cóitan ókkol iín dóri dóri onorár muúntu házir goríyum. Onorár support or zorurot. Please onorá modot goró, bála hamor mazé share do. Acá gorí añár báiyain onorá buzí faijjó. Bídiyo aré endilla share gorí do, endilla share gorí do, zendilla niki e burá cóitan ibár hañsé foóñsa fán. Acá gorí báiyain buzí faijjó, aññí ki gom hoiyí ki hóraf hoiyí, onorá meérbani gorí comment box ot zanai diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.